Udah mau jam 10, siang. Biasanya udah pada. Ta, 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 ta. Terus nggak apa-apa, terus. Salahnya. Udah ngasih tahu yang benernya bagaimana. GS Indo. Ini Alvindo. Sakit, sakit. Bogor.